Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводӕн сӕ хъалонты уаргъ фӕрогдӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фехъусын кодта куыстуаты разамындимӕ фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг хицауады уӕнгтимӕ бабӕрӕг кодта завод, ӕркаст куыстуадон фӕзуӕттӕм. Йӕ директор Хъесаты Валерий сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта, куыстуат фылдӕрӕй-фылдӕр продукци кӕй уадзы. Апрелы бӕлццӕттӕласӕн федералон компаниимӕ бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзысты 97 вагоны. Вагӕтты цалцӕггӕнӕн заводы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны аз дӕр ӕнӕфыдӕбонӕй нӕ уыдзысты. Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгтӕн сцалцӕг кӕндзысты 130 вагоны. Уыимӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ электропоездтӕ дӕр араздзысты. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы ӕфсӕнфӕндӕгтимӕ. Хъуыддаг куы сырӕза, уӕд завод мӕйы ӕмгъуыдмӕ цалцӕг кӕндзӕн 30 электричкӕйы. Уый руаджы ма фӕзындзӕн ног 105 куысты бынаты дӕр. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстуат хъӕуы рацаразын. Республикӕ цӕттӕ у заводӕн баххуыс кӕнынмӕ, кӕд Уӕрӕсейы ӕфсӕнфӕндӕгты дӕлбар ис, уӕддӕр.